Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me, respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet Cause next I don't to give me. a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate. For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future, we all start losers. We're all late bloomers, gotta I struggle don't through give the a fuck sewer. what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. ठीक है, नेक्स्ट है जे. जे का साउंड है ज. आई थिंक आई शुड चेंज माई पेन. ज, ठीक है. जे का साउंड हुआ ज. जे ज जैम. के का साउंड है क. के क कैंगरू. इन साउंड की हेल्प से आपके बच्चे बहुत ही जल्दी इंग्लिश के प्रोनाउंसिएशन को बहुत ही अच्छे से सीख जाएंगे. उनकी रीडिंग में बहुत हेल्प होने वाली है. एल का साउंड है ल. एल ल लॉयन. म का साउंड है एम का साउंड है म. मैन. MAN मैन. एन का साउंड है न. एन न नेस्ट. ओ का साउंड है ओ. आउल. ऑन. ठीक है. पी का साउंड है प. पी प पैरट. नेक्स्ट है क्यू. क्यू का साउंड है क्व. ठीक है. क्यू क्व क्वीन. आर का साउंड है र. आर र रैट. एस का साउंड है स. एस स सन.
का साउंड है ट, टी ट, टेंट, टेंट, टेन, टैन, टॉवेल, वॉट एवर यू वॉन्ट टू राइट, ओके। फिर है यू, यू का साउंड है, यू का साउंड है अ, यू अ, अम्ब्रेला, अप, यू का साउंड है अ से अम्ब्रेला, यू अ अम्ब्रेला, अम्ब्रेला का यू अम्ब्रेला, अप अंडर। नेक्स्ट है वी, व का साउंड है, वी का साउंड है व, वैन, डब्ल्यू, डब्ल्यू, डब्ल्यू का साउंड है व, ठीक है, थोड़ा सा हल्का सा ओ वाला आ जाता है, वेब, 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 जैसे अ का ए वैसे व का वेब, वेब, वाटर। नेक्स्ट है एक्स, एक्स का साउंड है, थोड़ा सा मिक्सचर है क और स का, स, जैसे एक्स, एक्समस ट्री, जैसे बॉक्स, लास्ट में आना क स, हल्का सा साउंड आता ना, बॉक्स, फॉक्स, आप बोल के देखिए क स मिक्स आ रहा है, बॉक्स, फॉक्स। वैसे ही वाई का साउंड है य से याक, येलो, ओके। लास्ट जेड का साउंड है, जेड का साउंड है ज से, इसके ज में ज नहीं है, हम लोग ज पढ़ते नहीं, बट ये जेड का ज, थोड़ा सा नुक्ता वाली बिंदी आ जाएगी, जेड ज, जू, लाइक जू हो गया, जिप, है ना, ऐसे ही और भी बहुत सारे वर्ड्स। तो ये रहे आपके फोनिक वर्ड्स। तो अपने बच्चों को आप ऐसे पढ़ाएंगे, ए एप्पल, बी बैट, सी कैट, ठीक है। तो ये जो फोनिक वर्ड्स के साउंड है ना, ए बी सी का, ये अ ब क ड ए, इनके हेल्प से बच्चे बहुत ही जल्दी आपकी रीडिंग करना सीख जाएंगे। आप बच्चों को डेली इनकी प्रैक्टिस करवाइए। वो पहले तो छोटे छोटे वर्ड्स पढ़ेंगे, उसके बाद वो आगे जैसे उनकी क्लासेस बढ़ती जाएंगी, फोनिक वर्ड्स आएंगे, फिर आगे ऐसी बहुत सारी वीडियोस मैं लाती रहूँगी जिनकी हेल्प से आप बहुत ही अच्छे से अपने बच्चे को रीडिंग करा सकते हैं। तो आप चाहे तो इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या फिर आप वीडियो डाउनलोड भी कर सकते हैं ऑफ स्क्रीन। अगर आपको ये मेरा वीडियो यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगा हो तो वीडियो में कमेंट ज़रूर करें। थैंक्स।